Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 11, kaji 25 kaw nna 27 du hkra rai nga ai. Dai aten hta Yesu gaw sumsing lamu mungdan hte ginding aga madu wa ai, hpaji byeng ya rawng ai ni hte myit kunghpan ai ni hpe n chye shangun hkra makoi magap da nhtawm, hpaji kata ai ni hpe madun dan ndai majaw, ngai nang hpe shakawn kungdawn nngai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu gaw Kawa Karai Kasang a tsawra matsan dum lama ai hpe chyeju dum shakawn wu ai. Si gaw sumnung shingdi shakrit shanem ai, tinang n chye n kaw re ai hpe hkap yin la ai ni hpe shi sharin shaga lam madun ya nga ai. Dai rai nna, anhte mung tinang a prat hta ngai ndai n chye ai, n lu ai ngu myit n tawn da ai sha, Madu Karai Kasang nan shi galaw mayu ai, galaw ra ai lam ni hpe galaw sa nga na matu, tinang hpe jai lang nga ai ngu ai hpe myit dum let, tinang hta kaja nan ra ai atsam ningja rawng nga ai hpe myit dum hkam la let, mai kaja ai magam bungli hpe galaw shakut la mai nga ga ai law.